Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami Jailang Servis membahas tentang seputar otomotif. Kali ini kita akan membongkar lagi transmisi Panther 2,5 yang mana keluhannya mobil ini bergetar saat dia dimasukkan gigi dan diangkat koplingnya. Ketika mau berjalan dia bergetar, baik maju maupun mundur. Nah, setelah itu dia timbul suara kasar ketika kondisi netral. Kalau di kopling hilang, dilepas kopling dia timbul suara kasar. Nah, setelah melakukan pengecekan, kita kecurigaan kita ini tertuju pada transmisinya, karena saat di kopling dia suaranya hilang, saat dilepas kopling dia kasar. Itu satu. Yang kedua, setelah kita tadi melakukan proses penurunan transmisi ini, kopel itu tidak bisa kondisi netral. Posisi netral itu kopel itu tidak mau berputar netral, ada seperti yang mengganjal atau nyangkut seperti itu. Jadi kita turunkan, dan ini kita melakukan proses pembongkaran untuk menganalisa apa yang terjadi pada transmisi ini. Oke teman-teman, kita lakukan pembongkaran dengan seksama. Bismillahirrahmanirrahim.
Oke teman-teman, karena setelah kita bongkar ternyata kita belum menemukan sesuatu yang menyebabkan ini mengganjal, maaf, atau kita belum menemukan indikasi-indikasi kerusakan, maka kita memutuskan untuk membongkar total gigi transmisi ini. Oke teman-teman, mari kita bongkar.